Dyma ni felly rawn gynderfynol pencampwriaeth Cymru o fan hyn. Mae un o garfan Cymru Herio Zeland Newydd yn mynd i ddod. Llion Wyn Jones ar 1, Elwyn Jones ar 2, Rhydian Thomas ar 3, Aled H. Jones ar 4, Aled William Jones, y Jonesiaid i gyd yma, Aled ar 5, ac yn y pen draw ac yn hwyl arbennig ar ni ar hyn o bryd Gwion Lloyd Evans sydd eisoes wedi bod yn cynrychioli Cymru dros y blynyddoedd diweddar yma. Y bo yn cael hwyl ofnadwy o dda ac ar y blaen ar hyn o bryd ar ei 5 oen allan o 8. Felly ystodiau hirion gen o fo, dod rownd tra ar 2, da ni'n cael golwg sydyn wan ar Elwyn Jones. Nôl â ni at rhif 6 fodd bynnag Gwion Lloyd Evans. Gwion Evans ydy hwn. Mae hwn yn cneifio galon i gyd. Mae o wedi mwynhau cneifio dros Gymru dros y blynyddoedd dwytha yma ac mae'n edrych ymlaen i geisio bod yn yr un lle ar gyfer eleni unwaith eto. Diolch mynd i orffen hwnna, yndi, lawr o fo ar 2 rwan. Elwyn Jones i mewn ar 6, Gwion un arall gan o fynta ar ei 6ed 2 ar ôl gan o fo yn y gorlan. Felly mae yna dipyn o edrych ymlaen i weld pwy fydd y pencampwr Cymru. Mae hon yn her arbennig y fan hyn, a mae'r bobl yma yn y gynulleidfa fan hyn allan i'r stryd yr holl ffordd i'r Pebyll i Babell Lister yn y cefen fan. Mae'n anodd iawn i'r gynulleidfa groesi ddweud y gwir, a diolch o galon i Lister am noddi'r digwyddiad yma yn sylweddol wrth gwrs. A'i cynrychiolydd nhw David Fagan drosodd fel arfer o Zeland Newydd ar 6, oedd yna Gwion Lloyd Evans ar 1 yn y cyfanser. Llion Jones o'r gogledd yma mewn i'r gorlan ar gyfer ei 6ed oen. Ond sbiwch ar Gwion, mae Gwion yn hedfan lawr yr ochr yna. Elwyn Jones wedyn yn cael un arall allan. Gwion ac un arall i lawr yr sglefer yna mewn â fo unwaith eto. Nôl â ni rwan, cael golwg ar yr hes i gyd ac mi fyddai'n gweld rwan bod 6 allan gan rhan fwyaf yn nhw. Ond Gwion Lloyd Evans 7, Aled William Jones ar ei 7fed, Elwyn Jones ar ei 7fed hefyd. Felly rhwng y 3 yna fydd hi o ran gorffen bellach dwi'n aml sagodd gen un o'r lleill yma, Rhydian Thomas neu Llion Wyn Jones rhyw spurt sydyn o gyflymdra. Aled Jones i mewn ar gyfer un arall, ond ar 2 ar hyn o bryd da ni'n canolbwyntio ar Elwyn Jones, cael hwyl arbennig o dda. Dyma chi fwy, ydy hwn talentog iawn, Aled William Jones. Mae eisoes yng ngharfan tîm Cymru yn Trin Gwlan, a fydd o'n ngharfan tîm Cymru hefyd o ran cneifio, does wybod. Elwyn Jones allan ac oen arall ganddo fo ar 4 wedyn. Thomas, o dyma chi fachgan o Ddyffryn Clwyd unwaith eto o ardal Llangollen, yn rhywun gen ei brawd i Richard Jones, pencampwr presennol Cymru ydy hwnna, Aled, ond ar 1 rwan. Dyma chi'r ffordd i fynd rownd a gafael a plygu a rheoli yr oen ar 1. Mae Llion Wyn Jones lawr ac un arall gan Aled Jones fan hyn ar stondin rhif 4. Pwy sy'n mynd i fynd â hi o ran cyflymdra mae'r 8fed allan gan Aled William Jones a gan Gwion Lloyd Evans. Mae o'n mynd i fod rhwng y 2 ohonyn nhw. Da ni'n canolbwyntio dwi'n credu ar Gwion yma hyn yn siŵr braidd i chi lawr y goes na. 3 trawiad arall a mi fydd o'n anelu at y bwtwm coch os nad dwi'n anghywir. Mae o'n siŵr o'i gwneud i ydy dyna fo. Arbennig Gwion Evans felly a dim syndod yn mynd â hi o ran cyflymdra. Mae o eisiau gweld i sgôr ar y bwrdd rwan i weld sut y gnath o ran taclithrwydd.